Kalau jadi trending topic juga. Ya. Manyoko. Ya, kebetulan Ratu udah dua kali tampil di sini ya. Tadi sore alah sabanta, Bu. Nah, kita caliak apa penampilannya malam ko. Dia rasa jadi artis ko nak. Ayo, Dedek. Coba yang tahu lagunya semuanya. Aduh. Sio, sio. Hello. Coba di belakang sana boleh yang tahu lagunya kita nyanyi semuanya sama-sama. Suaranya. Ternyata di belakang sini belum sempat melihat Ratu menyanyi, ya? Ada requestan? Ada? Maulah Sayang, Pakuca dengan Mawar. Oh, luar biasa. Di sebelah sana minta lagu Pakuca dengan Tarang. Coba aku tanya yang di sebelah sini. Sebelah sini ada requestan lagu? Minta lagu apa? Maulah Sayang. Ya, Pak. Ingek urang rumah di rumah, ya, Pak. Ha, jan sampai Pak maulang sayang lo, Pak.